Ыгык ытык сиригер сэхэн түйүлгэ кэлен турабыт. Кенники кемге сэхэн түйүлгэ күнчән, ого түйүлгэ тигер кубулуян, 2 күн устата ыгык кемнергер олус элбәхтирәһеннәр манна болалар. Көргү курдук бу түйүлгэ олус эргер бит. Маныка культура салынтата саңардар туһуттан үөрәгәри эйгетигер эти оңор бутугар улахан күн күрестерилне. Күнчән түйүлгэ ытчы жуну угуя ыңгыра туран курдук. Ого жоңга чугас боларгар бу проекттаган күрһә улахан олук болар. Улустагы архитектурны хакатоңа сунтартан элгәйттен тойбохойтан агыс команда кыттыны ыллар. Оголор түйүлгәне саңардыга олус элбәк саналаактар. Күнчәнети зона отдыха бар булыкта, хол детская площадка бәйәттәң, скамейкалар массар итинеген бартын киллер яхпет. Әрәре барта химбер хақлы стилях булыкта. Кехини өддөрө өксүлөрө бар сакалы дизайнак архитектураны олоққа киллерер, хыллаактар. Биге бу зона отдыха бар хастак возрасттар хабаты бут. Биге манан бис ортотор беседка орох бутын ха бес воннак. Бу тирәһеңе күрәс бирен уятчы Андреа Максимов жоны туроран үрдәлләр. Андриан Егорович уятчы быгытнан номно 15 ел үлелән ого жогон сайнары кеңе инженер будущего ден жаргы ыппыта бәһесиле булар. Әлбәттә, программаны килдерде бит, инженерның графиканы килдерде бит. Моны бу олоққа кире проекттар биге беләһәт. Террита кирияты кытта туханнах тәрәһеңән Аллах көк экран үләһити үләни билһиннәре турара олус жүгәй. Интерактивная доскага Андриан Егорович сайтын көрдөрөбүн. Салкы кени бу сайттагар анал общеобразовательный развивающий программалара барта кирен тураллар. Сунтар сәдәттән сайттагар керенгит интернетке жон көрөхтәре. Оголор көрүләр билген аңардас маңан илискә компьютерге тиһиллән тахсыбы дип боллагына аны олоққа кирергәр үп көрүлән күнчән түйүлгә саңатыннан. Марика Белян, Числа Борисов, Саха телевизионда Сунтар.